Оскуоланы мэтээлинэн бүтэрбит Таатта улууһун бастыҥ оҕолорун эҕэрдэлээтилэр. Былырыын улуус сэттэ медалистаах эбит буоллаҕына, быйыл 20 оҕо, аҕыһа кыһыл, 12-тэ үрүҥ көмүс. Кинилэри улуус баһылыга Айаал Бурцев эҕэрдэлээтэ, эҕэрдэ суруктары туттарда. Маны тэҥэ Ил Түмэн депутата Виктор Лебедев 2019 сылтан саҕалаабыт үгэһинэн хас биирдии оҕоҕо харчынан бириэмийэнэн аата. Манна даҕатан эттэххэ, Виктор Николаевич өйөбүлүнэн Тааттатааҕы лицейгэ аһыллыбыт Саханефтегазсбыт кылааһыттан сэттэ медалист иитиллэн таҕыста. Оттон Тыараһа орто оскуолатын кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбит Даниил Федоров оскуолаҕа үөрэнэрин тухары спорду уонна үөрэҕи тэҥҥэ дьүөрэлээн кэллэ. Волейболга өрөспүүбүлүкэ сүүмэрдэммит хамаандатыгар оонньуур уол Даниил эмиэ кыһыл көмүс медалист, биир кэлим эксээмэнин 100 баалга туттарбыт эдьиийин Анастасияны батыһан кыра кылаастан туйгун эрэ сыанаҕа үөрэммит. Сэттэ ааспыттан туйгуннук үөрэнэбин, бастакы класстан. Наар эдьиийим премьер буолар этэ. Наар биэскэ үөрэнэр, онно ол ЕГЭ-тин иһин 100 баллга туттарбытыттан ыныртык үөрбүтүм. Онто кинини батыһан бу маннык туйгуннук үөрэнэбин. Мин төрөппүттэрим поддержкалара бар. Наар өйүүр этилэр, билин да өйүүллэр. Ол Спордунан иин дьарыктанар этим. Бу 11 кылаас быһа күрэхтээн таастым. Эрээри мэһэйдээбэтэҕэ. Наоборот, хайыыр этэ. Мотивация бэр этэ.